El gobierno de la ciudad participó del 10º Festival Folclórico Estudiantil Carmentea, que se cumplió en el Colegio Miguel Ángel Martín. El gobierno de la ciudad, en cabeza del señor alcalde, nos ha colaborado con un aporte valioso para poder desarrollar esto, lo mismo que la Secretaría de Educación de Villavicencio. Este evento, que tradicionalmente se celebra cada año por esta fecha, tiene su historia. El Festival Departamental Estudiantil La Carmentea de Llano nació en el año de 1995, fecha en que se inicia este establecimiento como colegio de educación básica secundaria. La idea nace cuando se le coloca al colegio el nombre de Miguel Ángel Martín, que fue un cantautor llanero, promotor de nuestra música y de nuestras costumbres del llano. Entonces, el colegio ha venido fomentando estos valores culturales con los niños de esta institución educativa, y luego nos hemos extendido a otras instituciones. Tanto es así que tenemos delegados de instituciones de todo el departamento del Meta. Es muy importante que los niños desde temprana edad aprendan a cultivar la música llanera. En esta institución educativa, desde los primeros grados de la educación preescolar, la básica, primaria y secundaria, y la media académica, se les inculca la música llanera. Es uno de los compromisos priorizados por parte del alcalde Juan Guillermo Zuluaga, apoyar y promover las manifestaciones culturales de esta capital. Este es un espacio para seguir fortaleciendo. Ha sido así el deseo del alcalde, el doctor Juan Guillermo Zuluaga, que ha fortalecido este tipo de proyectos a través de la Secretaría, apoyando, promoviendo, impulsando estos espacios donde se reconocen los talentos de los muchachos, donde se estimula esos talentos y también donde se les inculca el amor por la región y por los valores propios de nuestra ciudad y de nuestro departamento. Con delegaciones de diferentes municipios, reinado, muestras folclóricas, concurso de canto y baile, gastronomía, exposiciones, entre otras actividades, se vivió el 10º Festival Folclórico Estudiantil Carmentea.